Prezidente Repúblika Guiné-Bissau, Jenerál Umaro Sissoco Embaló hateten, Guiné-Bissau ho Timor-Leste nia amizade dezde tempu uluk to'o agora. Prezidente Repúblika Guiné-Bissau, Jenerál Umaro Sissoco Embaló, hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, segunda ne'e. Prezidente Guiné-Bissau ne'e hateten, nia mai Timor-Leste atu partisipa mós loron proklamasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 48. Guiné-Bissau e povo Timor, somos povos irmãos. Somos mais do que amigos, somos povos irmãos. Fizemos a mesma luta para as nossas independências e hoje somos países livres e independentes e continuamos a ter uma boa relação, sobretudo político-diplomático. Concertamos bastante, temos um fórum de concertação que é CPLP, também nas Nações Unidas, e estamos a ponderar a abertura das embaixadas da Guiné, também Timor-Leste, na Guiné-Bissau. Isso para mostrar de facto. Iha hasoru malu ne'e ko'alia mós kona-ba problema funu iha Gaza, situasaun Ukránia no Rúsia, tanba Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós hanesan premiadu Nobel da Paz, preokupa ho funu ne'ebé hamate ema barak. Nune'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, Prezidente Guiné-Bissau mai Timor-Leste tanba Prezidente konvida hodi partisipa loron proklamasaun unilaterál 28 de novembro. Prezidente hateten durante ne'e Guiné-Bissau mós fó apoiu maka'as ba Timor-Leste hodi hetan nia independénsia. Pela primeira vez, o Presidente vem ao nosso país. Uma honra, um grande prazer rever o Presidente e ter aqui entre nós o Presidente de um país que foi o primeiro a reconhecer a proclamação unilateral da independência de Timor-Leste em 1975. E quando a questão Timor-Leste chegou à Assembleia Geral da ONU, Conselho de Segurança, foi a missão permanente da Guiné-Bissau que esteve ali para me apoiar, naquela altura, para apoiar Timor-Leste. Emerenciana Pinto, STL News.